Roh jih watée tamuprang roh jih, kon-kon awak GAM, kon-kon awak PA nyang mat tampok pimpinan. Tapi jeuet tamuprang. Nyang demi membangun Aceh, tapi óh ka lheueh tampok nyoe ka lam jaroe droe, ka han jeuet tabangun. Na mencalonkan droe jinoe lagée abang. Nyang jeulaih nyang ka lheueh peunah takalon maksud jih. Han ék geuseumiké dan han ék geupeuleueh punca masalah peukara Aceh. Cuma meunyoe lagée Mualem nyang duek dikelilingi oleh pakar-pakar laén di seukeuliléng gobnyan, nyang akan geuseumiké teutab peukara untuk peumakmu bansa Aceh. Apakah bisa geureubot untuk keumerdeka? Wallahu a'lam. Péng sijuta kutôp, hana bi péng hana tôp, pakon? Awaknyan óh ka ék keudeh, tuwoe yue bék peugah nyoe-nyoe jih lé nyan. Bék sai peungeut na, na péng tôp, hana péng bék tôp, kon cara mak. Jadi han jeuet ureuëng bangai duek. Dan seubeutôi jih memang teuntra han jeuet duek lam sistem peumeurintah meunyoe geutanyoe peugah Aceh Merdeka. Idong kon kupeugah Aceh Merdeka. Kon kupeugah sip lagée-lagée nyoe Aceh. Jadi, nyang peureulée peugah lom, pesta nyoe pesta demokrasi. Nyang nyoe pesta demokrasi, piléh toh galak droe. Toh nyang sesuai bak pikeran droe nyang bisa menjadi membangun ekonomi rakyat miskin. Ya, meunan. Ya, kiban nyang bisa membangkitkan ekonomi para rakyat-rakyat Aceh nyang terutama. Jadi piléh nyoe, meunurot lôn kira, karena nyoe pesta demokrasi, tanyoe kan takalon peumimpin nyang göt, nyang beutôi-beutôi peduli keu Aceh. Meunyoe masalah MoU Helsinki nyoe, ka 20 thon nyoe gohlom putôh peumasalahan jih. Sang ilôn walaupun kon gubunur, kon jeuet cit tapeuselesaikan MoU Helsinki nyan. Roh jih watée tamuprang roh jih, kon-kon awak GAM, kon-kon awak PA nyang mat tampok pimpinan. Tapi jeuet tamuprang. Nyang demi membangun Aceh, tapi óh ka lheueh tampok nyoe ka lam jaroe droe, ka han jeuet tabangun. Ka meunan, ka han jeuet tabangun. Jadi maka jih uroe nyoe, meunyoe meunurot lôn pribadi, tapiléh peumimpin nyoe nyang kiban uroe tapeugah nyang berpotensi. Na ureuëng dalam kawan nyang ék singoh na nyang berpotensi. Nyan meunan. Jadi, meunyoe tapeugah nyoe tanyoe bék, kiban tapeugah, bék lari dari sosok cagup ideal. Nyan nyang tapeureulée peugah malam nyoe. Hana peureulée peugah sesuatu keulompok. Meunyoe tapeugah, nyoe tapeugah meuáh, tapeugah bacut. Lagée Mualem kheun, Gubunur Aceh teutap Mualem. Aceh dalam NKRI. Nyang kiban. Aceh teutap dalam NKRI. Nyan neujaweueb keuat oleh syedara lôn nyang na inoe. Mualem, Gubunur Aceh. Aceh dalam NKRI. Nyan gobnyan kheun keudroe. Nyang kiban tacok sikap nyoe. Peue ék berhasil kira-kira nyan. Nyan kiban, ujoe jaweueb ya, lé ngon-ngon tentang pertanyaan lôn nyan. Terima kasih. Nyan geupeugah meunan Teungku, sabab gohlom troh masa jih. Masa jih watée MoU Helsinki roh jih kon na geupeugah bak teks na, bak teks bahasa Inggréh nyan. Meunyoe na video jeuet taulang lom. Nyoe na nyang keubah-keubah video jeuet ulang lom. Berarti limong boh periode berturut-turut harus dikuasai lé partai lokal, yaitu partai PA. Lé nyan dudoe nyang nyan dikuasai lé partai PNA. Nyan teumasok lokal cit, cuman siteungoh nyang berkurang poin. Ha, siteungoh poin nyang berkurang. Lokal cit. Nyoe kali nyoe tiga teuk. Lokal cit, harus berlokal. Sebab limong boh periode berturut-turut berarti memang masyarakat kalau menang limong boh periode nyang berturut-turut, berarti memang Aceh, masyarakat Aceh nyoe cit ingin berpisah ngon NKRI. Nyan. Makanya hana geupeugah ilée, ilée Mualem nyan, pisah ngon NKRI hana geupeugah ilée. Bék lah geuteumpai uroe ilée. Bah geutibeng-tibeng teungoh geutrok, dudoe teungoh. Ya. Gét ka teutangkap nyan bahwa video nyan lôn sendiri gohlom lôn kalon. Kalau memang Teungku Maulidi na video nyan, neukirém tia bak mesin, bak peusan TikTok lôn neukirém kan. Nyoe Teungku Ibnu, Ibnu na geubuka mic, silakan Teungku Ibnu. Nyang ka beutôi kan? Berarti nyang keu lagèe nyan Mualem hana geupeugah sapeue, ju lé ka bi lé keuseumpatan sigoe teuk kuék ilong nak kupeumeurdeka nanggroe ka meunan teuk kan? Nyan teuka boh droe, payah tangke sigoe teuk kali nyoe kan? Nyang kalon seb kan? Berarti nak pokok jih rakyat di lam gampông beudimu abée mandum takalon ban ipeuteubiet izin nyoe, ipeuteubiet izin jih untuk Beutôi, beutôi, Teungku, beutôi. Pokok jih beudimu abée, hai lôn kalon, lôn kalon berarti. Aceh Selatan nyang kalon nyang kan. Mulai Bakongan nyan sampai keunan tajak nyan memang bèk atôp babah aju. Nyan jih cit tajak tanzih dua. Nyan izin pane nyan, izin bak kaplat paléh nyan dum. Ya awaknyan mangat-mangat, tapi gampông na takalon ureueng kiban menderita watèe geujak ngon Honda. Mandum payah geumuk abée nyan. Awaknyan kepentingan pi proyek sagai. Nyan ban nak peumakmu nanggroe berarti. Oke, oke. Aci lôn peutamong lé bacut. Nyang ka lagak, lôn galak beuna debat lagèe nyan. Arti debat, debat profesional. Nyang kira-kira watèe deungoe ureueng di yub nyang 100 sekian droe teuk nyan, berarti beutôi lagèe Teungku Ibnu peugah. Ya, meunan. Oh, beutôi lagèe Teungku Mauliadi peugah. Jadi, nyoe mengeluarkan argumen-argumen laju, bèk geutanyoe taluroe deungon argumen laén. Menurut, jadi, memang menurut masing-masing, Jaki. Kan nyoe kan menurut tanyoe, menurut Teungku Mudeuet lagèe nyan cit. Menurut masing-masing jih. Kadang-kadang inoe hana teuh lé inoe. Inoe kadang-kadang meusti neupeugah droe 1 miliar 9 boh nol. Dipeugah gob 1 miliar enteuk 12 boh nol, nyan kan menurut jih, kan laén-laén. Nyoe na lôn baca typing bacut, RR Indonesia, membaca saja Mualem tidak bisa, bagaimana lagi memimpin 5 juta masyarakat. Ahlinya dipeugah Mualem sudah pernah. Oke, Haji, lôn bri pengantar lagi lé kan? Lôn bri pengantar lagi lé beutôi. Jadi, sebagaimana neuteupeue lé ureueng droeneuh, Teungku Syeki membuka komal nyoe khusus jih berbicara tentang Aceh Merdeka. Hana bicara nyang laén. Cuma karena nyoe dihadapkan oleh pilkada, karena pola seumike Teungku Syeki dalam ALC nyoe adalah na lhèe boh instrumen untuk peumerdeka Aceh. Bèk neukira Teungku Syeki ka sép ngon gubernur-gubernur tok meunan, kon. Dan lôn inginkan ureueng droe pun, bansa Aceh lôn yakin mantong neuseumike meunan. Maka ketika ingin peugah Aceh Merdeka, tamong bak ALC. Nyan moto daripada lôn kan. Jadi instrumen jih lhèe boh nyang toh, terutama nyang di Aceh. Nyang di Aceh nyoe, dan nyoe karena nyoe ka dihadapkan oleh pilkada, harus tapike kiban cara beutampil sosok pemimpin beusetara dengan bangsa dunia atau dengan tokoh dunia, bahasa lôn, dengan sekaliber dunia. Nyan mantong untuk Aceh dilèe, peue sabab semoga geutanyoe beujeuet takeureuja sama dengan ureueng Aceh Merdeka. Hansip deungon jijak seumah-seumah droe bak RI. Sidroe gubernur lah seumah-seumah, karena toe hubungan RI seumah-seumah, hanjeuet meunan. Hanjeuet meunan nyang geutanyoe inginkan. Ternyata rakyat dipilih lom nyoe keuh peureulèe edukasi bak LC. Dikira rakyat beubeutôi lagèe ureueng peugah, "Oh, nyoe toe ngon Prabowo, teuntèe geutanyoe ka göt that Aceh." Ya, nyan kon cara meunan cara seumike jih. Tapi ureueng nyang tapiléh jeuet gubernur keuh nyang beutôi toe ngon Prabowo, tapi karakter ureueng nyan memang mampu geupike untuk ingin ikut andil berjuang lom untuk luwa nanggroe. Nyan saboh, nyan hana lôn peuruwah. Nyang keudua, instrumen jih berarti di luwa nanggroe beuna keukuatan diplomat nyang tangguh. Diplomat nyang tangguh nyang jadi beuna ureueng ahli-ahli hukum internasional, politik internasional, bisnis internasional, beulengkap ija untuk ukeue. Nyan teuntèe u mandum sangat bergantung kepada dua hai. Nyang saboh sistem negara di pengasingan, nyang saboh di dalam nanggroe, karena péng na sumber dalam nanggroe. Jadi péng jih na lam nanggroe. Maksud lôn peugah, selama 19 thôn nyoe, hana lôn kalon sosok pemimpin nyang tem seumike meunan, kecuali watèe masa nyan Irwandi ngon Muhammad Nazar. watée nyan. Tapi jih hana sempat. Karena mungkin euforia cit, bak tamong-tamong dudoe ka euforia. Tapi meunyoe lôn teupeue karena diganggu, paih 3 thon, thon keu-4 ka diganggu. Nyang nyaman geukeureuja 3 thon, nyang lôn teupeue. Jadi ukeue peu keu Irwandi, peu keu Muzakir Manaf, Muhammad Nazar, nyang kira-kira na karakter nyan, nyoe neudiskusikan. Meunurot droe meusti lagée Teungku Maulidi peugah, "Oh, Muzakir Manaf na karakter ureuëng go internasional." Nyan geusampaikan sama LC nyoe, peue alasan? Oh, jeuet bahasa Inggris, jeuet bahasa Arab, jeuet pidato, public speaking mantap gobnyan. Ha, nyang meunan jih neubi diskusi jih, beuna pencerahan keu ureuëng nyang nonton nyoe. Nah, jadi oleh sebab nyan, ketika neutamong lam komal nyoe, jeuet neupeugah masalah Aceh Merdeka cit, ide-ide, ide-ide keu bansa Aceh Merdeka. Cuma meunyoe cara pike ortodoks plus, nyan lôn beutreun. Maksud jih, peue bék piléh-piléh lé nyan pilkada, nyan atra sipa-i Jawa. Meupajan kon sipa-i Jawa, ka 78 thon tu lam sipa-i Jawa belum udeb. Karena gohlom na saboh negara. Jadi nyan hanjeuet tatinggai, karena isinan na keupeuntengan geutanyoe apabila lahé sosok peumimpin nyang beutôi-beutôi jeuet geutem peubuet keupeuntengan. Nyoe keu dasar lôn tamong kali nyoe. Lôn tamong, lôn akan lôn sente, lôn sok-sok nyang jeuet lôn kerjasama, semoga ureuëng nyan beuteubuka pikiran, pike untuk rakyat, juga pike untuk pejuang Aceh Merdeka. Nyan peungantar lôn. Jadi, uroe nyoe lôn hana lôn keucam Muzakir Manaf, hana lôn keucam Amira Siat. Kenapa kok Siat lôn peugah? Karena gohlom na calon. Meunyoe singoh ka na calon, bisa saja. Lôn reu Muzakir Manaf carông nyan, oh, jeuet keu bahasa Inggris. Soe peugah hana jeuet? Jeuet keu bahasa-bahasa Arab. Bisa saja lôn piléh keu gobnyan. Ha, ketika gobnyan geutem kerjasama geutanyoe. Jadi, pajan lôn cok sikap, jeuet keu rekomendasi Presiden Aceh, yaitu setelah na calon. Nyan muphom. Jadi, silakan berdiskusi, lôn galak, bék luyô that cara diskusi, beukreueh bacut. Mana teuk tagantoe-gantoe, nyang luyô yub lé, yub lé, lôn meunan. Cuma karena lôn jok keu Teungku Aceh Merdeka, gobnyan meurot irama gaya laju. Meunyoe lôn beutôi laju, bang ku luyô lôn beutôi laju. Nah, tapi nyan kan lôn seurah bak gobnyan, lôn keuneuk peurunoe gaya dari generasi lôn. Lanjut. Ya, silakan Teungku Mia Mia nyang ka naik keunoe, buka mic, buka lanjut, silakan. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Jenderal mandum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, memang lagée Presiden Syeki peugah tanyoe beutôi. Dan meunan cit lagée Teungku Ibnu Mubarak geupeugah bunoe pi keunyataan di lapangan beutôi. Dan na cit lagée Teungku Amir peugah bunoe. Memang nyoe lôn simak lôn cara ureuëng bangai lagée ureuëng hana sikula dan mantan teuh lam prang lagée apa. Harapan ulôn memang untuk nyang keu depan nyoe. Cuman meunyoe takalon lagée haba Teungku Amir peugah bunoe dan rakan-rakan laén nyang peugah, ureuëng-ureuëng nyang na meucalonkan droe jinoe lagée apa, nyang jeulaih nyang ka lheueh peunah takalon maksud jih. Han ék geuseumike dan han ék geupeuleueh punca masalah peukara Aceh. Cuma meunyoe lagée Mualem nyang duek dikelilingi oleh pakar-pakar laén di seukeuliléng gobnyan, nyang akan geuseumike teutab peukara untuk peumakmu bansa Aceh. Apakah bisa geureubot untuk merdeka, wallahu alam. Nyan Allah nyang tahu di kemudian hari. Cuman harapan uroe nyoe, seandai jih pakar-pakar nyang tokoh-tokoh nyang na ideologi nyang tinggi, apa salahnya mendukung, geuajak rakyat geubeusapeue, beumeusaboh lagée haba, otomatis lôn rasa peue nyang akan tapeujuang mungken hana pat jibantah oleh gob, hana pat jipeutheun oleh pusat. Karena geutanyoe bansa ka dum sapeue jinoe seumeuntara ureuëng-ureuëng nyang na keumampuan, nyang intelek-intelek, malah kon geubantu, malah geusipak-sipak teumét. Mungken lah geuanggap Mualem nyoe sidroe ureuëng kureueng keumampuan. Tapi di ureuëng nyang na mampu nyoe pakon han geubantu? Keunapa harus geupojok? Keunapa harus geuhasut? Keunapa harus geuprovokatorkan masyarakat? Ya. Lôn cenderung lagèe pendapat-pendapat nyoe rakan mandum. Ya, termasuk nyang kiban peugah lagèe Pak Presiden Syeki peugah tanyoe, memang gobnyan sidroe ureueng kiban peugah ya ka pakar politik lah, ureueng tokoh politik lah, tokoh pejuang juga. Seharus gobnyan jih uroe nyoe bèk geupeukaco lam masyarakat, geuajak masyarakat nyoe untuk tameusapeue, tameusaboh. Nyoe sapeue kheun, sapeue pakat, insya Allah. Insya Allah, mungkin akan meuhasé peue nyang akan tatuntut. Mungkin barokon tatuntut ngon beudé, uroe nyoe tatuntut ngon bolpen, bisa jadi dibantu oleh dunia luar dan PBB. Kurasa meuhasé buet tanyoe. Tapi hom lah, ulôn ureueng bangai dan ureueng hana sikula dan aneuk miet baroesa lagèe abah. Cuman kiban jih, untuk lôn bantu peujuang hana mampu karena lôn hana sikula dan hana intelek lagèe abah, ya sekedar mengikut dan mendukung peue nyang jeuet lôn bantu dan nyang jeuet lôn dukung. Nan meunurot lôn saboh, jadi nyang jeuet lôn sampaikan lé jinoe, mungkin ke depan teuk lôn simak lom peue nyang jeuet lôn marit lom. Nan lagèe ilèe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Teungku Helmiah. Nyoe lanjut jih mic tajok keu Teungku M16. Silakan Teungku M16. Assalamualaikum. Mamadum sehat. Ya, Ciki, Komandan Operasi TikTok, sehat sabe. Jadi, sidroe warga negara punya hak tersendiri. Keumeunang? Ya. Di lôn meunyoe piléh gubernur nyan hak pribadi, hana lôn piléh. Karena meunoe, nah, nya kan, syara kukon ngon awaknyan, sapeue kon, awaknyan mita péng rot partai, na péng, ka bi péng sijuta, kutôp. Hana bi péng, hana tôp, pakon. Awaknyan óh ka ék keudeh, tuwai yue, bèk jak peugah nyoe-nyoe jih lé nyan. Bèk sai peungeut na, na péng tôp, hana péng bèk tôp, kon syara mak dan. Ka habéh. Meunyoe dasar buet tanyoe ceumatok, teutap ceumatok, jak u laôt, teutap jak u laôt. Merdeka, lanjutkan. Ya, terima kasih Teungku M16. Nyoe Pak Pres, keu mandum ka lheueh tapeugah haba kan, jadi ubé na peunonton 120 droe nyoe jeuet tanggapi jeuet, nyan lah. Jroh bunoe. Nyoe lôn hanjeuet rupanya. Meunyoe lôn peugah haba teulalu leumoh, hana göt cit, hanjeuet taikuti mau ureueng laén. Nyoe ureueng diplueng diskusi jih kan. Jadi, lôn peukuat lom lagèe peue nyang ka lôn peugah tanyoe. Jadi hanjeuet ureueng bangai duek. Inti jih. Dan seubeutôi jih memang teuntra hanjeuet duek lam sistem peumeurintah meunyoe geutanyoe peugah Aceh Merdeka. Idong kon kupeugah Aceh Merdeka. Kon kupeugah sip lagèe-lagèe nyoe Aceh. Ha, cuman meunyoe ureueng bangai duek, teuntèe keumampuan untuk meulawan kureueng. Karena jih meunyoe lawan ngon seunjata, jih hana meucicarong. Karena meupaké teunaga otot jih. Cuma ka tatamong lam sistem pemerintahan, nyang beucarông argumen, beucarông kebijakan, dan beujeli. Jadi insting jih beutinggi. Karena sidroe gubernur kan ka saban lagèe presiden di Aceh. Jadi presiden nyoe harôh na keumampuan lobi internasional. Watèe geujak u luwa nanggroe sidroe gubernur, langsung meurumpok deungon bulèk-bulèk internasional nyang tokoh dunia, beudatèe jikalon di tokoh dunia berhadapan kon ureueng bangai, ureueng carông. Jadi göt meunarik até keuneuk bri sokongan-dukungan. Meunyoe tampil ureueng bangai, ya kan? Nyoe sangat berbahaya ukeue. Jadi droe keuh hanjeuet wak keuneuk bri netral-netral mulai inoe. Sayang rakyat nyoe. Seumaken ka kong jideungoe penjelasan presiden, tiep bab dai ulôn ka wak netral. Wak netral, hanjeuet kheun-kheun saho lé, nyan ka kon sang. Hai, até ku hai mat nyoe Teungku Gubernur. Nyoe brat that-that hai mat até ku tolak beulakang. Jadi nyang ka beutôi cuma ilôn hana kukecam mantong ka jeuet. Hana kukecam lé mantong ka jeuet. Cuma ilôn teutap kubi peutunyok-peutunyok mulai awai. Berarti meunyoe nyang bangai-bangai bèk jak paksa rakyat. Oh, bèk jak peugah kèe mantan GAM, kèe mantan nyoe, mandum peujuang di Aceh. Mandum peujuang. Jadi hana nyang kon peujuang. Justru meunyoe bahasa kreueh lôn nyang ka jeuet keu peukhianat, hana jeuet, hana jeuet sapeue-sapeue lé. Peue dia ureuëng peukhianat teutap dikhianati ujong-ujong jih. Nyan ka bahasa kreueh lôn lom kan. Teuma hana lôn kheun ureuëng, hana lôn kheun ureuëng, jeuet neu-eu keudroe soe nyang lôn maksud nyan. Jadi bék na bela-bela ureuëng, irangkan droe lagée Teungku M16 bunoe, peugah saboh sisi, nyan beutôi. Nyan watée ka iduek mandum tuwoe. Nyan bahasa geuh nyan. Tapi, geutanyoe han jeuet meunan. Teutap gubunur nyang duek nyan bék sampai tuwoe. Ha, bék taanggap yue mandum akan tuwoe. Mungken ka tuwoe baroe. Singoh hana tuwoe. Keutika geutanyoe tadorong laju ureuëng nyan, seumoga beujeuet beureubuat untuk Aceh. Ha, jadi, nyoe karena ulôn na cuco sampai ma leubeh kreueh lom keu musoh. Na cuco, baru sibuleuen siteungoh. Takuat saya peugah haba kreueh-kreueh. Teukeujot-keujot dia tuboh lam kamba kan. Ha, jadi, nyang peureulée lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh, beukritis neuh cara neuh. Lôn kukira watée kupeuleueh meunan kritis, hana cit beukritis. Mantong hep, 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 hep peugah haba kan. Jadi hana berdasarkan peue nyang ka lheueh lôn peugah-peugah seulama meuthon ka lôn peugah. Lam deh ka teusampaikan, minimal hana Teungku Syeki peugah lé. Ternyata watée lôn peuleueh, ret, ret, ret lom. Jadi kiban cara ma kupeuleueh meunan-meunan hanjeuet ternyata. Nyoe hanjeuet peuleueh. Teutap harôh kudong lom lôn di garis depan. Lanjut Teungku Aceh Merdeka. Gét, gét, Pak Pres, nyoe memang diskusi malam nyoe memang meunyoe lôn pribadi nyoe ka kondusif, ka lagak. Na pergantian-pergantian adu opini bunoe kan. Cuman mungkin Pak Pres kurang puas, mungkin gohlom that tajam lom. Nyan jeuet tajam malam-malam singoh. Nyoe lôn lakée kan ureuëng nyang ka na lam koma nyoe, lôn mohon sidroe untuk mundur diri karena tabeuék na sidroe ureuëng nyang dari luwa Aceh jih, keuturonan Aceh, lahé luwa, tadeungoe pandangan jih lé bacut nyoe. Soe na jeuet treun sidroe? Bah lôn treun peuék, neujoe peuék RRI Indonesia nyoe. Yo. Nyoe RR Indonesia lakée ék, tapi hana goe lam nyoe, lam daftar. Oh ya dah, silakan. Silakan, silakan, Teungku RR Indonesia. Kalau jeuet pakai bahasa Aceh, silakan. Kalau hanjeuet pakai bahasa Indonesia, jeuet cit. Neuperkenalkan diri, ya. Aduh, payah that ureuëng lagée laén. Silakan, Teungku RR Indonesia, silakan. Baik, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Pak Presiden, semuanya, Teungku-teungku, Ayah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya sangat, sangat kurang tidak setuju tadi ada beberapa pandangan yang katanya, "Tolong kasih sekali lagi. Tolong kasih."